Ҫуркунне ҫӗр ӗҫченӗн ларса тӑма вӑхӑт ҫук паллах. Ҫумӑр ҫуни кӑна вӑхӑтлӑха акана чарма пултарать. Ку эрнере хӗвеллӗ кунсем ытларах пулчӗҫ. Эрне кун тӗлне 126 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ культурӑсене акнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, талӑкра 18 000 ытла гектар вӑя кӗртеҫҫӗ. Етӗрнесен кӑтарту лайӑх, талӑкра 2 000 ытла гектар акса пыраҫҫӗ. Шӑмӑршӑпа Елчӗк районӗсенче плана тултарнӑпа пӗрех. Республикипе вара 63% ытла ҫураки ирттернӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 11 районта пуҫӑннӑ. Вӑрнарсем ака уйӑхӗнчех ҫӗрулми лартма тытӑннӑччӗ. Патӑрьел тата Куславкка районӗсенче 100 гектар ытла лаптӑкра ҫӗрулми лартнӑ. Патӑрьелсемпе Елчӗксем, Тӑвайсемпе Шӑмӑршӑсем вара сухан вӑррине акассипе те тимлеҫҫӗ. Ку кӑтарту 425 ытла гектарпа танлашать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре 2600 ытла гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ, 2200 ытла гектар ҫинче рапс акнӑ. Паян пур хуҫалӑхра та кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Республикипе ку ӗҫе 77 ытла процент пурнӑҫланӑ пулсан, Патӑрьелсемпе Куславккасемпе Канашсем вара ку ӗҫе вӗҫленипе пӗрех.